Хусанта нумай пулмасть хӑйне евӗрлӗ ачасен ҫӗршывсем хушшинчи олимпиада иртнӗ. Унта пирӗн республика чысне тӑватӑ атлет хӳтӗленӗ. Вӗсем хӑш спорт енӗпе палӑрни ҫинчен Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ятарлӑ Олимпиада икӗ ҫул каялла Швецире иртмелле пулнӑ. Анчах та Скандинави ҫӗршывӗнче пӗрлӗхлӗ вӑйӑсем ятпа йӗркелекен тупӑшусене йышӑнма килӗшмен. Ҫак яваплӑха вара хӑй ҫине Раҫҫей илнӗ. Унтан шухӑшланине пурнӑҫа кӗртме пандеми чӑрмантарнӑ. Кӑҫал вара тинех пысӑк ӑмӑрту Тутарстан Республикин тӗп хулинче кӗрленӗ. Ӑс-тӑн тӗлӗшпе ыттисенчен уйрӑлса тӑракан ҫамрӑксем вунсакӑр спорт тӗсӗпе вӑй виҫнӗ. Тупӑшӑва хамӑр ҫӗршыври 59 регионтан тата Беларуҫ Республикинчен пин ҫурӑ ытла атлет хутшӑннӑ. Вӗсем харӑсах хӗллехи тата ҫуллахи спорт тӗсӗсенче ӑмӑртнӑ. Чӑваш Енри ачасем теннисла выляссинче ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Ку енӗпе ҫӗре яхӑн ҫын тупӑшма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем ушкӑнпа, уйрӑмшарӑн тата мӑшӑрлӑ ӑмӑртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кӗҫӗн тата аслӑ ҫултисем хушшинче палӑртнӑ. Пурте ҫитӗнӳ патне ӑнтӑлнӑ. Тӑрӑшни сая кайман. Кунта ачасене тренерсемпе ашшӗ-амӑшӗ хавхалантарнин тӳпи пысӑк. Хальччен эпир Саранск хулинче Кубок Российинче участвовать тунӑ. Унтан Татарстан, Кубок Татарстана участвовать тунӑ. Халь ӗнтӗ эпир ҫак специальный олимпиадӑна единой игрыне кайма тӳр килчӗ пирӗн ачасене, пирӗн спортсменсене. Унта участвовать туса ҫак, ҫак олимпиадӑра участвовать туса эпир ӗнтӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр харпӑр хӑйшӗн выляса. Пьедестал ҫине Злата Кирилловӑсӑр пуҫне Глеб Александровпа Анна Белова хӑпарнӑ. Вӗсем мӑшӑрлӑ вӑйӑра виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Финалта вара Чӑваш Ен ушкӑнӗ Пермь тата Новосибирск тӑрӑхӗсенчи командӑсене хыҫа хӑварнӑ. Хусана кайса эпир виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса килтӗмӗр. Вӑйӑпа питӗ савӑнтӑмӑр. Выляса яни те пулчӗ, ҫӗнтерсе илни те пулчӗ. Ятарлӑ Олимпиада ӑс-тӑн тӗлӗшпе ыттисенчен уйрӑлса тӑракан спортсменсене тавракурӑма анлӑлатма пулӑшать. Унта спортри пултарулӑхне кӑтартнипе пӗрлех вӗсем пӗр-пӗринпе туслашма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.